Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 25 Novanm, nou konmans avek bann gran tit. Bann zabitan ki reste dan Zamirant kot zenerater PUC Baie Ste Anne i ete, i annan diferan lopinyon lo si zot pou bouze oubyen non dan sa landrwa. Komisyon pour Komers Zis, FTC, in organiz en lafwar 2 zour alokazyon Lazournen Mondyal pour Konpetisyon, en aktivite ki pe deroul anba tenm Fair Playing Field Matters. Bann premye avyon avek led sekour in konmans apoze dan kapital Yemen, Sanaa, ozordi. E Lezip, Prezidan pei in dir ki i pou servi lafors an repons latak ki'n annan lo en mosk an Sinai kot 305 dimoun in ganny touye. Bann detay aprezan. In annan lopinyon diferan parmi zabitan ki reste dan Zamirant kot zenerater PUC Baie Ste Anne lo si zot pou bouze oubyen non dan sa landrwa. An tou, 15 fanmir in ganny demande pour fer en swa. Serten i dir zot pa pe bouze akoz lontan zot pe reste la lo later zeritye e zot annan en latasman personnel. I annan ki dir zot fek fer zot lakaz e pa fasil pour zot bouze, tandis ki i annan ki pare pour bouze akoz problenm lasante e osi akoz tapaz dan sa landrwa in vin en nwizans. I fer plizyer lannen ki zabitan ki reste dan Zamirant stasyon PUC Baie Ste Anne pe ganny deranze dan plizyer fason, par egzanp avek tapaz sa masin ki tro for, gro lafimen ki polye landrwa. Sa zenerater i osi fer serten vibrasyon ki andomaz serten lakaz kot zot in fele e parfwa sa i enkli bann tiles anndan osi. Zis pour rapel ki gouvernman ti pran desizyon pour gard sa stasyon dan menm landrwa e plito demann bann zabitan pour bouz dan en lot landrwa ki'n fini ganny idantifye. Bann zabitan i dir ki ziska konmela in annan de rankont avek bann lotorite, me zot pa ankor ganny nanryen an ekri. Véronique Bella i dir ki i annan plis ki 40 an i dan sa landrwa, me pour rezon lasante, in prefere bouze. Mon satisfe pour mwan move akoz mwan, premyerman, mon ganny asma, mon garson ganny asma, nou pe ganny afekte avek sirtou sa bann gro lafimen. Tandis ki Solange Barra in reste pour plis ki 50 an dan sa landrwa. I dir ki pa sir lekel ki propriyeter sa landrwa kot i pe reste e i pa fer premye fwa ki i ganny demande pour bouze, alor i pare pour li ganny en landrwa. De fwa mon'n ganny ekri mwan pour mon sorti la. Ek sa enn ti met o pli vit posib pour mon sorti. Be mon still not ankor la, la in ti ganny dir pour bouze, pe ganny problenm ek PUC, mon pare pour mon bouze. Tandis ki Kisnan Padayachi i dir ki depi lontan zot reste lo sa propriyete ki en later zeritye, plis ki 30 an i dir i la. Msye Padayachi i fer elevaz bef e dir ki in deside pour li pa bouze. Parski nou'n dir nou bann kondisyon se pa pour sorti. Mwan mon pa'n agree, mon'n abitye isi la, mon pa pe sorti zanmen. Ou pour sorti la, zot in vin mezir bann lakaz, trwa ki ou annan la in mezire, in ale. Ankor pe espere. Mwan ki mon pe demande, 3 lannen nou'n la, mon pe demann en konpansasyon. Akoz la zot pe koz ou la, 8 an, 9 an, 10 an pase, ti pli pir ki la, delo, delwil, trwa la in koul la partou kot nou. Boner sa lannen, manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Ste Anne ti pas en mosyon dan Lasanble pour demande kan ki gouvernman pou bouz sa zenerater akoz i dan en landrwa rezidansyel. Msye Gill i dir ki gouvernman in reakte, in rankontre avek bann zofisye PUC e Minister Labita e Lenfrastriktir, kot vizit in ganny fer kot bann rezidan. I dir ki bann rezidan ki'n swazir pour sorti, kondisyon in ganny diskite avek zot, e tou kou ki al avek, se gouvernman ki pou responsab. Nou annan dimoun ki li, i dan son lakaz, i lo son later, e i pou ganny donnen en lakaz ek later. Apre, i annan bann ki, i annan fanmir ki viv obor kanmarad, trwa lakaz, kat lakaz obor kanmarad. Si zot dan bann ki pou sorti, zot tou zot pou ganny zot lakaz. I pa ankor kler kan ki zabitan sa landrwa ki'n deside pour zot pa bouze pou ganny zot konpansasyon pour domaz ki zot propriyete in sibir, e i reste pour vwar kan ki bann ki'n swazir pour bouze pou ganny zot nouvo landrwa. Pour premye fwa, in annan en lafwar ki'n organize par Komisyon pour Komers Zis, Fair Trading Commission, alokazyon Lazournen Mondyal pour Konpetisyon. Demen, sa lafwar ki pe fer dan lasal NSC pou ouver depi 10 er bomaten ziska 4 er apremidi. Sa aktivite pe deroul anba tenm Fair Playing Field Matters, ki vedir i neseser annan konpetisyon ki zis dan biznes. Si napa konpetisyon dan biznes, sa i fer ki konsomater napa en swa pandan ki zot pe aste bann prodwi. Alokazyon Lazournen Mondyal pour Konpetisyon ki selebre le 5 Desanm tou le lannen, Komisyon Komers Zis, Fair Trading Commission, in organiz en lafwar pour bann pti, mwayen e gro biznes promot zot bann prodwi. Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis, Francis Lebon, i dir ki zot pa zis la pour ranforsi lalwa, me zot la pour asire ki konpetisyon i ganny promote. And we are here to work with all businesses to ensure that competition thrives. Pour premye fwa ki sa lafwar in ganny fer, i napa bokou partisipasyon. Nou ekspekte pour dir partisipasyon lo kote bomaten i pa pou sa bokou, given ki Sanmdi bomaten, e demen osi i annan bann ki kapab vin zis demen. So basically, i nou premye ki nou fer pour anmenn sa bann biznes. Nou remersi bann biznes ki'n lwayal avek nou pour vini. So nou pou travay lo bann defayans ki nou'n war ozordi, me selman nou pou ankouraz osi pour bann lezot biznes kontinyen vini, e kekfwa next year i ava fer li en pe pli mye. Fon Pansyon Sesel, ki enn bann partisipan, pe promot pansyon volonter e edik dimoun lo lenportans pey zot pansyon. Ou konnen, nou anmenn awareness ki nou annan pour fer as pension fund e nou profit sa bann aktivite pour nou fer li. Right? E ki mannyer ou vwar partisipasyon ozordi? Well, i pa parey nou ti pe ekspekte. Nou ti pe ekspekte plis lorganizasyon pour partisipe. Me selman, toudmenm, i pa afekte nou akoz nou, nou fer sir nou toultan la. Lakonpannyen VCS li, ki en group lakonpannyen, pe fer zot prezans konte dan sa lafwar, akoz zot dir ki zot krwar e ankouraz konpetisyon zis. E osi pour siport en pe FTC avek son travay ki i pe fer. E ki mannyer ou war partisipasyon ozordi dan sa lafwar? Bon, pour le premye lafwar, i en pti gin dezapwentan, me selman mon sure dan lefitir, i kapab vin en pe pli gran. Sa lafwar i ekspekte ganny plis partisipan demen, kot i pou ouver depi 10 er bomaten e i pou fermen 4 er apremidi. Komisyoner Lapolis in nonm bann o zofisye ki pou diriz loperasyon lo nivo rezyonal. Sa i tonm dan kad nouvo striktir loperasyon ki Msye Kisnan Labonte ti anonse resaman. An tou, i annan set zofisye. Ernesta pou ansarz rezyon 1, ki konpri distrik Mont Fleuri, Roche Caiman, Plaisance ek Les Mamelles. I pou baze kot Kordgard Mont Fleuri. Sirentandan Ronnie Mousbe i ansarz rezyon 2, ki regroup distrik Anse aux Pins, Cascade, Pointe Larue, Au Cap, e osi Kordgard ki kot airport. I pou baze Anse aux Pins. Loperasyon dan rezyon 3 i tonm anba responsabilite Sirentandan James Tirant. Distrik Anse Royale, Baie Lazare, Takamaka, Anse Boileau, Grand Anse Mahé ek Port Glaud i tonm dan sa rezyon. Sirentandan Tirant pou baze kot Kordgard Anse Royale. Sirentandan Jacques Valentin, ki fek rezwenn lafors lapolis, li i ansarz rezyon 4, ki konpri distrik Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis, Anse Etoile ek Ile Persévérance. I pou baze Beau Vallon e i pran son pos Zanvye lannen prosenn. Pour le moman, Kordgard Beau Vallon i reste anba komann Asistan Sirentandan Jeffrey Jean-Baptiste e Anse Etoile i anba responsabilite Asistan Sirentandan Wilson Denis. Rezyon 5, ki Praslin ek La Digue, i tonm anba responsabilite Sirentandan James Matombe e i pou baze Praslin. Bann distrik dan rezyon lavil, sa i Mont Buxton, Bel Air, Saint Louis, Rivière Anglaise, zot, zot pa form en rezyon. Zot pou kontinyen servi Kordgard Santral. Sef Sirentandan François Freminot i sef CID. I baze kot headquarters CID Bois de Rose, kot Kordgard Lakot ti ete avan. Se Sirentandan Christelle Marie ki zofisye ansarz kot sant komann ek kontrol. I baze kot headquarters lapolis anvil. Dan miting pli boner sa mwan avek bann o zofisye dan lapolis, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte ti dir ki sa reorganizasyon pou anmenn en lafors lapolis pli profesyonnel. Zot pou bezwen pran ownership ki arive dan zot stasyon, dan zot rezyon. Zot pa kapab blanm sa bann gard. Se zot ki la pou lead sa bann gard, pou donn legzanp sa bann gard. E si zot in fer keksoz mal, pou disiplin sa bann gard. Se sa rezon ki mon'n fer met zot dan rezyon. E osi, nou le lafors lapolis pli profesyonnel. Lapolis pe ankouraz dimoun pou raport okenn konsern oubyen problenm ki afekte zot kominote oubyen rezyon avek bann komandan rezyonal pour ki sa bann problenm i ganny rezoud o pli vit posib. Lafors lapolis in donn plis leklersisman lo size lenportasyon eksplozif. Nou a rapel ki pour en pe letan, serten kontrakter ki kas ros ti pe met zot konsern devan pour zot kapab fer vini zot prop eksplozif pour zot tir lanmin dan zot travay. Asistan Sirentandan Roy Banane kot lafors lapolis i dir ki en dimoun i bezwen satisfer serten kondisyon avan ki i kapab fer vini eksplozif. Resaman, bann kontrakter in met zot konsern devan pour zot kapab ganny eksplozif pour fer zot travay. Konmela, sa bann kontrakter bezwen servi kwen pour kas ros, sa i fer kou travay vin pli o e pran plis letan. Sa i apre ki anviron 3 an ki lakonpannyen konstriksyon CCCL ti'n aret fer vin eksplozif pour vann avek bann kontrakter ki kas ros. Isi Sesel, se Komisyoner Lapolis ki donn permisyon en dimoun pour kapab enport eksplozif. E dimoun i bezwen fer laplikasyon avek Komisyoner Lapolis pour rod permi pour kapab fer vini eksplozif, kot zot bezwen dir ki kantite zot pe fer vini e akoz. Sa dimoun i bezwen annan en plan lo ki bor i anvizaze stok sa bann eksplozif osi. Par egzanp, i pou demann ou pour met li en landrwa kot napa dimoun dan Zanj Mirant li menm, li rezidansyel, ou bezwen fer sir annan en serten kantite distans ki demann ou avek erport oubyen port oubyen avek bann lezot tranzaksyon ki pase avek bann imen, vi ki son danze ki atase avek. Ou bezwen annan ou bann item pour ganny separe. Par egzanp, ki bor pour store son detonater, son cortex, oubyen bann keksoz parey. Mostly pou donn ou son container, i pou donn ou son oter avek ground level, ki ou merit pe store sa eksplozif, son bann fencing ki vin avek. E ou bezwen en landrwa apropriye pour ou kapab fer sa storage li menm. Prosedir pour en kontrakter ki kas ros e bann lakonpannyen karyer osi parey. Zot bezwen lasistans lapolis pour donn zot sa eksplozif, lakantite zot pe al servi, akonpanny zot ler zot al servi sa eksplozif e ranmas lakantite ki reste. Lakle kot sa eksplozif i ganny stoke i reste avek lapolis. E toulezour ler bann lakonpannyen karyer ros pe tir lanmin, i annan prezans lapolis. Nou zis la osi tou pour asire pour dir i annan safety. Safety dan Zanj Mirant kot ou pe al tir sa lanmin, fer sir pour dir, enn, ou'n pran tou bann prekosyon neseser avan ler kekfwa ki ou fer sa blast, fer sir pour dir nou evakye dimoun dan Zanj Mirant, akoz pangar si eksplozif i eksploz, i sape, i pou en danze pour bann lezot manm piblik. E once ki sa in fini ganny fer, nou fer sir pour dir landrwa i safe avan ler kekfwa nou redonn akse ankor manm piblik pour zot pase oubyen vin retourn kot zot lakaz. Sa bann standar i an plas akoz eksplozif i en keksoz ki danzere dan pei, e pour lemoman zis bann lakonpannyen karyer ros ki pe fer vini eksplozif. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.